biasa, spotnya eksotis ya kan, buat piknik keluarga, buat piknik sedulur-sedulur, bikin fresh ya, utangnya kelalen utangnya orang ketemu tekan rumah nemenin nota ya ora boleh nangkene wis kelalen ya ngono. Oke, terima kasih untuk sang juara kita, Mas Gobal Saputra, dengan bobot 2 kilo ya, dari komunitas Mancung Mania Pemalang. Ini bukan judi, tapi ini adanya penyemangat, surprise, semangat. Kasih, Jos. hadiah apa sebut ke? Hadiah lah, 500.000 bersama aerator yang luar biasa 3 hari 3 malam tanpa mati loh, jaminan oke. Tutup salam ya? Oke, demikian tadi yang saya dapat laporkan. Mudah-mudahan semuanya balik mangkat, selamat balik selamat, judulnya Almi.